Osa mwtai terno rwgwi phainai 2nd October salni simi 10 October salmari jora lenglama sal saklaikha haste haphang. Sabroom bwkhasteni ICP zone ni bagwi jaga thai naharjaknai kaiba chinwi nukhungno rwjaknai 2.08 hectare nokthaini jaga. Srang salo kaisa kokthum pandani bisingtwi o kok saklaikha hasteni kokthum tei hukumu bedekni montri Susanto Chowdhury. Hasteni sebok khlaiwi tongnairokni kokno uansugwi Osa mwtai terno rwgwi phainai 2nd October salni simi 10 October salmari jora lenglama sal saklaikha haste haphang. Srang salo kaisa kokthum pandani bisingtwi o kok saklaikha hasteni kokthum tei hukumu bedekni montri Susanto Chowdhury. Aboni logi logi montri Susanto Chowdhury teibo saklaimung rikha, Sabroom bwkhasteni ICP zone ni bagwi je borokrokni jaga thai naharjakha, haphangni bwkhaktwi borokno rwjakha nokthai jaga. Bebagwi kaiba chinwi nukhungno rwjaknai 2.08 hectare nokthaini jaga hinwi. কিন্তু আজকে সেগুলো সিদ্ধান্ত হয়ে গেছে, গুরুত্বপূর্ণ সিদ্ধান্ত, যা রাজ্যের মানুষের আর্থসামাজিক ব্যবস্থার সঙ্গে জড়িত। আজকে অন্যান্য যে আলোচনাগুলো হয়েছে বা সিদ্ধান্তগুলো গ্রহণ করা হয়েছে, তার মধ্যে আসন্ন যে দুর্গা উৎসব, তাতে সরকারিভাবে 2 তারিখ থেকে 10 তারিখ পর্যন্ত সরকারি ছুটি ঘোষণা করা হয়েছে। অর্থাৎ 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 অক্টোবর। নর্মালি আমরা জানি যে পুজোর 4 দিন ছুটি থাকে, তারপর লক্ষ্মী পূজার দিন রেস্ট্রিক্টেড থাকে। কিন্তু এবার কর্মচারীদের কথা চিন্তা করে সপ্তমী, অষ্টমী, নবমী, দশমী, তারপরে আরো এডিশনাল 5 দিনের ছুটি রাজ্য সরকার ঘোষণা করেছে। That is 2 তারিখ, 3 তারিখ, 4 তারিখ, 5 তারিখ, 6 তারিখ, 7 তারিখ, 8 তারিখ, 9 তারিখ এবং 10 তারিখ। টোটাল 9 দিনের ছুটি রাজ্য সরকার এবার দুর্গোৎসবকে কেন্দ্র করে, লক্ষ্মী পূজাকে কেন্দ্র করে সেটা ঘোষণা করেছে। আজকের ক্যাবিনেট মিটিংয়ে সেটা সিদ্ধান্ত গ্রহণ করা হয়েছে। আমাদের কৃষি দপ্তর সিদ্ধান্ত গ্রহণ করেছে establishment of an organic certification agency under the Department of Agriculture and Farmers Welfare in the state of Tripura. আমরা জানি যে আমাদের উত্তর পূর্বাঞ্চলকে অর্গানিক রিজিয়ন ঘোষণা করার যে স্বপ্ন আমাদের প্রধানমন্ত্রীর রয়েছে, সেই হিসাবে আমাদের রাজ্যের কৃষি দপ্তর এবং কৃষক কল্যাণ দপ্তর কাজ করে যাচ্ছে। ইতিমধ্যে আমাদের পার্শ্ববর্তী সিকিম অর্গানিক স্টেট হিসেবে ঘোষণা করা হয়েছে। আমাদের রাজ্যেও টোটাল যে কাল্টিভেশন বা চাষাবাদ হয়ে থাকে, তার মধ্যে একটা বিশাল অংশ, যেটা আগে 2000 হেক্টর ছিল অর্গানিক চাষের পরিমাণ, আয়তন, সেটাকে বৃদ্ধি করে এবার বা আমাদের সরকার প্রতিষ্ঠিত হওয়ার পর 21,000 হেক্টরে নিয়ে যাওয়া হয়েছে, অর্থাৎ 19,000 হেক্টর সেখানে বৃদ্ধি হয়েছে। Abo hai kheno kokthum pandao Montri Susanto Chowdhury teibo sakha, Tripura hasteo organic farming ni bisingtwi hukbar khlainani bagwi naharjakha kotor uansukmung. Swkangni haphang tongmani jorao 2000 hectare jagao khlaijago organic farming. Phiyaba tabuk 21,000 jagao khlaijago organic farming. Organic farming ni bisingtwi hukbar khlaimani bai twrwk twrwk teibo bangrwk rugo manmungni bangmari. Aboni bagwi hakotorni montri bokhorok saltang babai hasteno organic farming ni bisingtwi hukbar khlainani saklaimung rwkha hinwi. Rajakhor Agulini simi Krishanoni kokthum Chinkhorang.